Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Irwan. Sekarang saya lagi mau mancing guys, mancing ikan nila sama teman-teman, banyak di sana ada. Oke, kalau anda penasaran dengan videonya langsung tonton aja. Oke guys, ini Bang Cimon guys, lagi memancing ikan di air tawar. Guys, kita straek guys, straek ikan mujair guys, ini guys. Gitu guys ikannya guys. Lumayan guys, ini teman kita memancing guys. Banyak orang memancing ini di tempat bekas orang ke pasir guys, tahu. Kita tarik lagi guys, apakah dia dapat? Oh, ternyata nggak dapat guys, kecewa ini guys. Mancing ikan di rawa guys, ini tempat mancingnya guys. Itu guys, Cimon straek guys. Bulut guys, bulut. Ini masih Irwan, masih bulut guys, katanya apa itu guys. Subscribe dan share, dan jangan lupa tekan tombol lonceng notifikasikan agar Anda tidak terketinggalan